Sei pronto? Vediamo, se suoni bene dico qualcosa di più per te. Dai, sei pronto? 1, 2, 3, via. Eccolo qui, suona per noi Fabio Fois. Lui viene da? Borgogioni. No, Gianfranco, visto che non è venuto poi, quindi tu. La scaletta è questa, capito? È Ireneo, lui è su, quindi è dopo tutto per te, ok? Sei, sei pronto? Thank